Ano na tibasol tayo? Kaputan nagpasan nga inugasan ni Apo Diyos. Tapta, enjoyan tayo. Dagiti bendisyon nga ito diti Diyos ka na tayo. Kat kung natin Apo Diyos, agyaman na kapinakawan mo, iti basol ko. Agyaman na kay sabat mo, dagiti amin nga kasapulak. Agyaman na adda magbibiyang. Agyaman na ti angin nga ito mo kanya. Agyaman na iti matap, iti agong ko ti amin nga daan niya. Kat bigbigat, dagiti amin nga nagimbag nga adda kanya, nga nagapukin ka. So kastoy kakapsat, iti pagayatan iti Diyos, nga aramidon tayo. Kas iti daytoy nga nagurnong kayo tapta. Tapos may sa tayo nga mang bigbig. Iti nagdakkel nga naramidan iti Diyos, iti biyag tayo kaputa uno awan. Ginaramid ni Apo Isus iti biyag tayo. Nuhan nga kapo iti dara na nagayo si Jacros. Ket awan tayo kumaamin tapta. Amen? Amen. So mataydayaw ni Apo Diyos, ket mapatoy gorot iti adal tayo. Tatangal daw. Ket no dati bigyayo makipagukrat kayo kanya. Iti libro iti 2 Corinthians, dati iti sao ni Apostol Pablo. Iti 2 Corinthians chapter 12 verse 9 hingga iti 10 kuna na ditoy. And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take pleasure in infirmities, and reproach, and necessities, and persecutions, and distresses, for Christ's sake, for when I am weak, then I am strong. So pagpaga dito iti Diyos, kina Apostol Pablo, nga iti parabor ko, ket umanayan ken ka. Kaputa ti panakabalin ko, ket mangan anay, iti kinakapoy. So kuna ni Apostol Pablo, agragua, kadagiti kinakapoy ko, kaputa ti panakabalin iti Diyos, ket papigsahan na. So gapo na agragua nga nang nangruna, una agragsakat nga nang nangruna, kadagiti kinakapoy ko, kadagiti panakuyaw, kadagiti panakaidadanas, kadagiti bisin, kadagiti rigrigat, gapo kini Kristo, tainton nakapuya, ti panakabalin iti Diyos, papigsahan na. So ti paginadatan tayo tapta, ket may papan, iti panang aklon, iti kinakapoy tayo, nga no awan iti Apo, ket awan iti kabalanan tayo. Naglakay tagbibiyag, nga daan kadagiti panagpamarang. Kaya tayo nga ipakita kadagiti tattao nga datayo ada kada tayo amin. Naglaka na agpamarang tayo kadagiti tattao nga dati mabalin tayo. Napigsa tayo, nangato tayo, nalaing tayo, naawan iti pagkurangan tayo. Kaya tayo nga ilamang iti kinakapoy tayo. Saan tayo nga kayat nga makita da nga ada iti pagkurangan tayo. Saan tayo nga kayat nga makita da iti kinakapoy tayo. Nga ti Biblia ibagbagana, nga inton nakapuya ti panakabalin ti Dios papigsahan na. So ti panakabalin iti Diyos, ket iso iti mangted panakabalin, tapno madaan tayo tinananay nga kinapigsa, iti likudan iti kinakapoy tayo. Ti panakabalin iti Diyos, ket nananay nga papigsahan na tayo, kadagiti kinakapoy tayo. So naplunan tayo iti kinakapoy tayo, ket bigbigan tayo, nga awan iti mabalinan tayo, nga awan ni Apo Diyos, iti panakabalin iti Diyos, ket may parangarang kada tayo. Ngam nagpamarang ka, agargaraw ka, kaslang awan nga pulos iti pagkapuyang, iti panakabalin iti Diyos, ket saan nga may parangarang kin ka. Iti Diyos, ket saan nga ka kabindisyonan, no agpampamarang ka. Amen? So iti Diyos, ket bindisyonan na tayo, no aklunan tayo, nga awan iti kabalalan tayo, no awan iti Apo. So nagargaraw ka, kaslang awan iti pagkapuyang, ipakita ka rin iti tao, kaslang awan iti pagkurang, iti panakabalin iti Diyos, ket saan may parangarang kin ka. Iti panangaplon mo, kin panangipudnom, iti kinakapoy mo, ket saan nga iso ti mangdadalan kin ka. Tainton nakapoy ka, iti panakabalin iti Diyos, ket papigsahan na ka. Amen? So awan iti mabalinan tayo. No awan ni Apo Diyos iti biyag tayo, adda tayo amin ditoy, gapo ta bigbigan tayo, ginalpasan nga naramidan ni Apo Isus kada tayo, ket kuna tayo Apo agyaman at ginalpasan nga naramidan, kinita naramidan iti biyag ko, kinita naramidan pa iti biyag ko. Agyaman at iti dara man nagayo si Jacros, nalpasan nga napakawan iti basol ko. So tatagrag ko, enjoy at dagiti bendisyon nga ited mo kanya, ket bigbigan nga no awan ka, ket awan iti mabalin ko. So nag-imbag nga banag, nga bigbigan tayo, nga datayo ket nakapoy iti imatang ni Apo Diyos. Nga awan iti kabaulan tayo nga aramidan, no saan nga gapukin ni Apo. So mabalin nga unan, hapo nabalingan na ito nga trabaho, no saan nga gapukin ni Apo. So gapukin ni Apo na adaanak ti balay, na adaanak ti trabaho, gapukin ni Apo na adaanak ti anak, gapukin ni Apo adaanak ti salunat, gapukin ni Apo adaanak ti agamang, adaanak ti amin nga kanya, nga adaanak nag-imbag at bigbigan nga nagapukin ni Apo. So dito iti nakikiyat ni Apo Diyos, nga kababalin iti may isang Kristiyano, nga adda kinkwana iti tinapakumbaba, nga mag-admit, nga awan kinkwana, no di kat amin kini Apo Diyos. So nag-imbag nga banag kakabsat, nga adda tayo amin tatalitoy, gaputa bigbigan tayo,
iti amin nga da tayo nga nag-imbaw ket nagapo kini Apo Dios nga awan kada tayo no di ket gapo amin kini Apo Dios. Ngem no agpamarang tayo ket padpadasan tayo nga ipakita kadagiti tawo nga adda ti mabalin tayo, napigsa tayo, nangato tayo, nalaing tayo, nga awan iti pagkurangan tayo kahit tayo nga ipakita nga da tayo nawadwad iti adda kada tayo ti panakabalin ti Dios ket saan nga may parangarang kada tayo. So ikatan tayo, dahil nga maskara, ket aklunan tayo ti kinapudno, ada tayo ket nakapoy, narasi, kaslay iba nga, analaba nga maburak, tainton nakapoy ka, ti panakabalin ni ti Diyos, papigsaan na ka. Itilikudan, itinagkamalyan, tinagkapuyan tayo, no, bigbigan tayo, naawan ti kabanganan tayo, ti panakabalin ni ti Diyos, ket papigsaan na tayo. Mabalin nga po nang, kasano ngayon no ti panangkita dakat to kanya, ket nababaaklaan. Kasano ngayon no, nalalusangis nilang ti panangkita na kanya. Kaslay ti kapadasa, nga napanak iti may sa nga baryo, at iti duwa nga batat nga gayam. Dati managanak lang tanda dito iti Maria kin Marta. Dati ni Maria at nawadwad ti makurwarta na, ket ni Marta kanayon nga bumulbulod kin ni Maria. Ni Marta gapot maapay nga nawadwad ti makurwarta na, ket nagagat nga apan nagsilsili kin agkakagurong. Nangun ko na ito eh. Ket ni Marta, bubulbulod, dito nga Maria, naumay tinaminsan, kung na nanuwain ta tagamin na nagsili, wala ti paglakwan ta, kat paggadwaan ta, kat kinuna ni Marta ay, pakpakawan ni tagsilsili. Kat kinuna man ni Maria, nanuwain ta tagaroon ta nagagurong, tadya lagi sa ako taramitan ta, kat wala paglakwan ta, kat paggadwaan ta. Hindi kita ni Marta nagdakkel nga babae, kat kasdyaman ti kadakkel, ti paggak, nasana ko na, ay, amoy din na. Ni Marta, kat agpampamarang, ususaran na ti maskara, nasana, kahit nga makita, nagiti tatawa, dati pagkurangan na, kahit nga ipakita ka, dati mabalin na, alang pigsa, nangato, nalaing nga kas nang awan, iti pagkurangan na. Saan na nga, kahit nga makita, dahil isunat at agisur-sur-sur, iti agurong, dilakat na nagbabae, ti parang kita naking kuwana. So nasaysaya at langan kanya na, nga awan ti makorwarta na, nga mati apa nagisur-sur, ti agurong, dilakat ta, maibabain iti makunangarik na, nagaputa ibain na iti klase ti trabaho na. Kaya isunay ito iti kunan ni Apostol Pablo, just 2 Timothy chapter 2 verse 15, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So iti may sa manggel, kinunan na nga awan iti ibain na, hanang ibain iti panggilan na. Kamanamungan nga ramatan natin miso nga sa uti kinaputlo. So tibay sa nga Kristiyano, ibagbagan natin ni Apostol Pablo, nga saan na nga ibain iti trabaho na, saan na nga ibain, luan niya iti agdamang mabiyag na, luan niya iti kasasaat iti biyag na, saan na nga ibain, nung nakurapay iti pamilya na, kat maanamungan nga ramatan na iti miso nga sa uti iti kinaputlo. So saan tayo nga ibain? Gaputa, iti Diyos, iti paggapuan, iti amin nga kinapigsa. Bigbigan tayo, iti kinakapoy tayo, nga awan iti kabangalan tayo, no di kat amin kinapo. Anyaman ti kasasaad mo tata, inkari iti Diyos, nga saan karatan nga kasta nga kankanayon. Inkari na, nga napinpintas, iti pagbanagan tayo, iti sumarunungal daw, no kumput tayo kinkwana, at bigbigan tayo, nga awan ti kabangalan tayo, no awan iti ako. Mabalin ako ng kasaluhan, iti panangkita, dakin panunutan da kanya, kat nababangaklaan. Anyaman ti panangkita dakin panunutan dakin kakat saan nga isu ti rason. No dagiti kagayam mo kat i-judge da ka. Gapuy ti panagbiag mo nga napudlo, saan da nga pudlo nga gayan. Iti pudlo nga gayan kat akseptaran na ka, kat maawatan na ti kinakapoy mo, kin nagkamalyam. Saan da nga mabalin nga pasardengan, dagiti plano ti Diyos iti biyan mo. Saan da nga mabalin nga lapudan iti destinasyon mo. Dagiti kagayam mo, no sa bali ti panangkita daking ka, ket sa anda nga napudno kinda. No dagiti tattaw mo ti judge da ka, kaputi panagbiag mo nga napudno, sa anda nga napudno ka dagiti pagbagida. So saan ang dalang iti maskarada? Pagarupdan no saan mo nga ammo nga iti tunggal may sapat at iti pagkurangan na. Nga awan iti perfecto nga tao. Agbibiyag tayo kakabsat, iti daytoy nga lubong, nga punada nga isugamin iti uso. Isugamin iti tagdamang mapaspasamat. Ibagada nga noon kin ka amin, no saan ka nga sumurot iti uso, no saan ka nga agsuot iti uso, no saan ka nga drive iti modelo, iti panangkita dating ka, kahit nababakalaan. Dahil kita at pataudan da, iti suamin nga kita iti maskara, wano panag pamarang, padpadasan da nga panunutan nga napigsada, nga nga to da, tapos iti panagritnada, iti bagida kat labilad da, ngam iti kinapudno na, kahit nakapoy da. So, iti kaya iti apo kakabsat, kahit aklunan tayo, iti kinakapoy tayo, tablo iti apo, ket nananay, nga iso iti tumulong kada tayo. Iti Diyos ket saan nga kumikita, no, kasano iti kinaperfecton, no, kasano iti kabaulam, iti mabalin mo aramidan, no, di ket ti Diyos kumikita, iti kinapudno.
di kinapudno, no kasano ka nga napudno. Kumikita ni Apo Diyos, iti puso tayo, kitain na, no kasano tayo nga napudno, no adda tayo ba amin dito nga napudno kanya na, mangbigbig kanya na, adda tayo ba dito nga saan nga kaput ti tao, no rason iti tao, no digat kapukin ni Kristo, nga adda tayo dito kaput, saan tayo nga ibayin ni Apo, kahit bigbigat tayo, kinaimbag ni Apo Diyos, nga una tayo, awan kanya, no digat amin kin ka, kahit awan iti mabalin ko, bigbigat iti kinakapoy ko, kahit ni Apo Diyos, iti mangtad ka na tayo, iti nananay, nga kinabigsa. Pas kini Pablo, kinunana, di Philippians chapter 3, verse 13. I count not myself to have apprehended. Di ba isang version kinunana, I'm still not everything that I should be. So una ni Apostol Pablo, diyak pag-arupen ano una-unaon, unadaan niyang aminan. So bibigbigan ni Apostol Pablo, nga awan pa ilang kanya na amin. Ni Apostol Pablo, nabasahan natin the scriptures, kaya kanatuan, kanagiti amin nga apostol. Insurat na iti kagidwa iti New Testament. Awan ti mas nabilbilag yung kina Apostol Pablo. Iso na kat scholar, theologian. At iso na ti kanatuan nga level iti kinasirit yung kinaraing. Iso na kat lima nga klase iti sao na amuna nga isao. Nga pagdakin kwa na iti kinapakumbabaan ng admit nga awan pailaan ken kwa na amin. Kat kinunana awan bigbigap, akseptaran nga awan pa lang kanya amin. Idintungan ng itahan kay Apostol Pablo, kay Escolar, theologian, at isunat ti kanatuan na level ti kinasirin, ngam inpudno na kadagiti tao na awan pa lang kinwa na amin. Dagita iti klase iti tao nga iprong-promote iti Diyos. So nabigbigan tayo, kat nagpakumbaba tayo kini Apo Diyos, kat akseptaran tayo, idagiti kinakapoy tayo, ti Diyos, kat punmun na tayo ti pabor, kin kinabigsa, ang makadanon, iti sumaruno, nga tukan, iti biyag tayo. Ato ti istorya ti Biblia iti Mark chapter 9 verse 24. Ato ti maysa nga tao, maysa nga ama nga daan iti anak nga sisasakit. Ket kinunana kini Apo Hesus, Apo, kaasyan na kami. Kinunana ni Apo Hesus, if you believe, all things are possible. Kinunana ti nga ama, yes Lord, I believe, but help me in my unbelief. Dahil nga tao, ket akseptaran na, iti kinakapoy na, bigbigan na, iti kinakapoy, iti pamati na, ket kinunana, when Apo mamati ngem Apo tulungan iti kinukurang iti pamati. Ket ni Apo Hesus inagasan na iti anak na. So no ikatan iti makunang maskaram ket saan ka agpamarang ket aklunon ti kinakapoy mo ti Dios baliwan na dagiti banbanag iti biag mo. Nagpakumbaba ka iti Dios ket ikatamkin ka ti pride, imo sa iti pride mo, tilmunon ti pride mo iti Dios ket kunmun na ka ti pabor tintinapigsa nga makadanon iti sumaruno nga tukan iti biag mo. Iti Dios ket kunmun na uno baliwan na dagiti banbanag iti biag mo. Ngayon naman minsan, kakabsat, ipagdarop tayo, ket nabilag na kankanayon iti pamati tayo, naawan ka na tayo iti panagdwadwa, ken panagbudan, ken panagkapoy. Ngayon, tibigilay pagbagana, iti Joel chapter 3 verse 10, let the weak say, I am strong. Dagiti nakapoy, ibagada, anapigsada. Saan na ako na nga saan mo mapadasan iti agkapoy, saan na ako na nga saan mo mapadasan iti agdwadwa, agbuten, muna agdanag, nudigan ko na, dagiti nakapoy, ibaga na napigsara. So kunang ako tulungan na iti nakapoy ko, papigsaan na iti pamati, tao ba nila aramidon iti pagayatan. Kasta, iti aramidon tayo, kasta iti pagayatan ni Apo Diyos, nabigbigan tayo iti makunang, na tinakapoy tayo, ket kuna tayo, awan iti mabalin ko, no awan ka. Kasta iti wagas, iti panang bigbig tayo, panang aklon tayo, iti kinakapoy tayo, nga awan iti Apo, ket awan iti mabalin tayo, na aramidan. Amen? So na hindi kakabsat, iti tema ti adult tayo, ket ay kaya po na Apo Diyos, na dindinggan, na aklunan tayo, na awan iti kabalalan tayo, na awan ni Apo Diyos, iti biyag tayo. Dito yung iso dito yung wagas, nga iti pamati tayo, ket bumilag, nga bumilag, babakan iti, panang bigbig tayo kini Apo, nga no awan iso na, ket awan tayo, kahit hani mabalin nga, liwayan tayo ito yung ibagaw, na no awan iti Apo, ket awan iti kabalalan tayo, so tunggal pa nagyaman tayo, agyaman ng Apo, tadaka iti biyag ko, kanayon tayo nga ibagaw, nga, kuman iti panagrigat, kas iti na ito yung kasasahan ko tata, marigrit na, kaslangag, guy-guyunan na kiti kapuso, kaslangag, ito nga panagsaw tata, ada nagiti lakpet,
Kasla kaya iti kabuso nga napadan na kasla nga hana kaya nga may bagay iti kabuso iti kinaimbag iti Apo General Pasen na naramidan ni Apo Isus. Sumpo ng Apo tulungan na tatay pala agruya Apo tulungan na kasla nga hanak sa nakasagana una iti message ko nga Apo unak sikat iti tulong kanya. Saan ko nga kaya nga ramidan na ito inawan ka. So agyaman kini Apo tada iso na mangisurulat ta iti baga tayo nabigbigan tayo nga ni Apo Diyos iti mangtad iti kinabigsa kada tayo. Amen? Amen. So ni Apo Diyos amin iti kinpukwa iti amin na tayo nga amin nga paspasama ket pagayatan ni Apo Diyos iti biyag tayo. Kapot tayo tayo iti biyag tayo kini Apo Diyos inaklod tayo iti kinakapo tayo anyaman ti mapasama kunang Apo at tuyan dagiti nagpapatag nga anak mo. Apo nakasala nga ko na Apo saan ko nga kaya tagtakder dito hinawan ka. Apo tulungan na iti kinakapoy ko ket marikna nga adda iti presensya iti Apo nga mangtulong kanya tapno mo no kasano iti panagsaok kada kayo nga iti kinaimbag iti Apo ket isu ti mangan anay mangted iti kinapigsa kada tayo nga tinag-imbag nga naramidan ni Apo Isus iti biyag tayo ket insabot nan iti amin nakasapulan tayo inted nan kada tayo iti panakaagas inted nan dagiti amin nga bendisyon amin nakasapulan tayo panakaisalakan panakapakawan iti basol ket insabot nan amin ni Apo ket itulbag dito iti panamati tayo General Pasen nga naramidan ni Apo Isus ket dagito iti bunga ti pamati tayo iti panagpakumbaba tayo kinkuana panang-admit tayo iti kinakapoy tayo aklunan tayo nga awan ti kabagalan tayo na awan iti Apo ket iti daytakan ito iti Dios na anaymat nga itag-ay na tayo na anaymat nga papigsahan na tayo gapo taawan kada tayo nudigat amin kin Apo. Amen? Amen. At iti istorya sa iti Matthew chapter 3 ni Apostol John ket binautisaran na ni Apo Jesus. Ket iti sumangat ni Apo Jesus manipot iti danon. Makita tayo dito nga ni Apo Jesus ket nangibati iti ulidan. No anya iti aramidan dagiti pasurot ni Kristo. So datayo nga sumursurot kini Kristo. Ni Apo Jesus mismo ket nagpabautisar kini John the Baptist. Sakbay nga may pangato ni Apo Jesus sa dilangit, binili na dagiti apostol. Gapuna nga di Matthew chapter 28 verse 19. Ang kayo iti amin nga sulit ti lubong ket bautisaran niyo ita itinagan iti Ama iti Anak iti Espiritu. So nag-move dagiti apostol. Iti libro iti Book of Acts dayto iti nagrugyan iti New Testament. Ingkas kasabada General Pasen nga naramidan ni Apo Jesus. Ingkas kasabada nga dara ni Kristo nga nagayo si Cross ket isu ni tinangikat kadagiti basbaso tayo ket nagunudan tayo dita babaan iti panamati iti General Pasen nga naramidan na. So didenggen dagiti nga tattao naduyok iti puso da na naparigtada ket kinunada mamati da kini Apo Jesus ket kinunada anya garo iti aramidan mi. Acts chapter 2 verse 38 kinunada dagiti tattao anya garo iti aramidan mi ket kinunada ni Pedro tinmakder kadagiti adu nga tattao ket kinunada repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Ket itinayta nga aldaw, 3,000 nga tattao, itinabautisaran, itinagan ni Apo Jesus. Ket kung nati Biblia, inaldaw nga nanay-nayunan, itinabautisaran, itinagan ni Apo Jesus. Iti Acts chapter 10 ni Cornelius ket binautisaran ni Apostol Pedro itinagan ni Apo Jesus. Iti Acts chapter 16 verse 31 dayto nga agbanbantay iti balod kinunana kini Pablo kini Silas anya ti aramid tapno may sarakan na kinuna ni Pablo mamati ka kini Apo Jesus ket may sarakan ka sika kini iti balay mo sikakin iti pamilyam. So dahito yung tao agbanbantay di balod na mati kini Apo Jesus ikas kasama ni Apostol Pablo itinalpasan nga naramidan ni Apo Jesus ket namati dahito yung tao dinalpasan nga naramidan ni Apo Jesus ket itidijayot lang ang oras iti rabii ni Apostol Pablo ket binautisaran na dahito yung tao ket isuna kinamin iti pamilya na. So mano kada kayo iti mayat nga sumurot iti adang ni Kristo. Amen. Mano kada kayo iti mayat nga mabautisaran kas inaramid ni Apo Jesus. Amen. So malamdama, mapatayon amin diya karayan. Tapno, ipatungpal tayo, kas pasurot ni Kristo. Kinuna ti Biblia, nga nagibati ni Apo Jesus iti ulidan, nga aramidon tayo. Daytoy ket bunga iti pamati. No namati ka ti maysa nga banag at tulog ka iti dayta nga banag. No namati ka kini Apo Jesus at tulog ka no nya ti baga ni Apo Jesus. Daytay ti mangipanagnag nga sikakat na mati no at tulog ka iti baga iti Apo. Diya panagpakumbabam iti Apo ket kunam Apo mamati akin ka. O sige garot kastoy iti aramidon. Dayta kakabsat ket bilin aramidon tayo kas pagayatan ni Apo Dios ket isu dayta iti bunga iti pamati tayo. Agsubli tayo iti adal tayo may papan iti panagpakumbaba tayo.
Parang aklon tayo, ti kinakapoy tayo, naawan iti kabakalan tayo, naawan iti Apo, Matthew chapter 3, verse kuna na dito ay nga ni Apostol John, binuti sa lang ni Apo Isus, katili sumangat ni Apo Isus, malikod iti danong, at tuy at ilang langit, kat nagrupagda, kat nakita ni John, iti Espiritu ti Diyos, abuang-baba, kat nangag na, iti timag, manipod langit, Apo na, dahito iti anak ko, adong dumag. Ni John kakabsak, kat binuti sa lang na ni Apo Isus, ngayon, hindi adda ni John iti pagbaludan, nang rugimatan nga, adwa-adwa nga, panunot nga una na, iso na nga tatipudno nga Mesaya. Nang ibaon ni John iti dwa ka nagiti adalan na tapno panit na ganda, no iso na tipudno nga Mesaya. So makita yung kakabsat, ma-imagine nyo kadi, nung makita yung iti langit na silulumak, kat Espiritu ti Diyos, mangagyo nga agtimok kuno ti timok iti Dios ket mangagyo nga agsaw kada kay mamati kayo kadi nga santo agduadwa iti panunodyo ngem unay pay ni John ket in may kinbuana di panagduadwa ngem saan na nga inlinged iti kinakapoy na saan na guna bido ti sara kay suna ingkas kasabak kay suna iti cordero ti Dios ay saan mo mabalin nga dati makamo nga siya ket agduadwa ngem ni Apostol Pablo ket saan na nga inlinged iti kinakapoy na saan na inlembang iti kinakapoy na ket kinunana mapanyuman sa lodsudan no isuna ti anak iti Dios ni Apo Isus ket sana naupay kini John kinuna ni Apo Isus mawatan na isuna kinuna ni Apo Isus ket dagiti adalan na kayong ni John ibagayo kini John dagiti bulag na kapita da dagiti tulong na kadengeg da dagiti ungol na kasauda dagiti pilay na kapagnada dagiti natay na gungarda ibagayo kini John siya ti Mesaya so no umay kin ka iti panakaupay umay kin ka ti panagduadwa panagbutang umay kin ka dagiti saan mo may pagtunga sitwasyon umay kin ka dagiti banag nga saan mo mawatan saan mo mga itaw iti bagim. Saan mo nga ibababa nga italman iti bagim? Saan mo nga nakita iti langit nga silulukat? Saan mo nga nangal iti timag manipod langit? Ngem uray pay ni John, adda kanya na amin dagiti nga pagilasinan, nakita na amin ti panakabalin iti Dios. Ngem in may paylaan kinkuan na ti panagduadwa. Ngem iti Dios ket saan nga naupay kini John. So kastamot kin ka, iti Dios ket saan nga naupay kin ka, maawatan na ti kinakapoy mo. So aklunan tayo, iti kinakapoy tayo, nga awan iti kabalan tayo, nga awan iti Apo. Aklunan tayo, kat ikatan tayo, iti maskaran tayo, aklunan tayo, ako babate kini Apo Diyos, na awan ti kabalan tayo, na awan iti Apo. Ikatan tayo, iti nga panagpamarang, kat bigbigan tayo, nagatayo kat nakapoy, narasi, kaslay ti banga, adala ka nga maburak, tainton nakapoy tayo, ti panakabalin ti Diyos, pabigsaan na tayo. Suno ko na mga Apo nakapoy, ti panakabalin ti Diyos, pabigsaan na ka. Saan na ka nga pabigsaan, nung ko na napigsa ka, dudigat ko na Apo nakapoy, kat bigbigan, nga ti panakabalin mo, iso ti magpabigsa kanya, kat de parabor iti Diyos, nalpasan, gidara na nga nagayo si Jacoros, iti parabor iti Diyos, isudetan, iti nangtad ka na tayo iti panakabalin, nga mga ramid ka nagiti pagayatan na, nangtad ka na tayo iti kinapiksa, tap nga mabalinan tayo, nga ipatungpal, dagiti amin nga kayat iti Diyos ka na tayo, no kasano tayo masurutan, dagiti amin nga addam na, gapot ati parang surot, kadagiti amin nga addam ni Apo Diyos, ket masapon nga adda ka na tayo, iti parabor iti Diyos, babaen iti panamati tayo kanya na, ket detay iti bumay iti pamati tayo, kadagiti panagtulog tayo, panangakseptar tayo, nga datayo ket nakapoy na rasikas na iti bangang nga nalaka nga maburak. Ket isu daytoy iti pagayatan ni Apo Dios kada tayo. Kas kadagiti tattao iti Dios nga imuna ni Apostol Pablo inaklon na nga awan pailangan kinkuha na amin. Idinto nga isu na iti kangadtuan kadagiti amin nga apostol. Isu na ti kalaingan at isu na ti level iti kangalaing kinasirip. At isunat ikangatwan nga awan iti mas nabilbilig ni Apostol Pablo nunan na pailang awan kinkuha na amin kastamot iti ama iti ubing kinuna na Apo tulungan iti kinapurang iti pamati kastamot kini John in may kinkuha na iti panagduadwa so numay kin ka dagiti banag nga saan mo nga mawatan panagkapoy panagduadwa panagbutan panagdanag ket kunang Apo tulungan na ket ditoy nga tinamarso ay iti so amin nga da ket tulungan na ka iti kinakapoy mo tainton nakapoy ka ti panakabalin ti Dios papigsaan na ka adda ti asi ti Dios iti likudan dagiti kinakapoy mo adda ti kaasi na ka dagiti amin nga nagkurangan tayo gamot ti Dios ket nagdakkel iti ayat na ti Dios iti panakabalin iti Dios ket naan-anay nga papigsaan na tayo kadagiti kinakapoy tayo amen. So nag-imbag unay iti Diyos, nagdakdal unay iti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Saan na nga kaya nga ang turong iti panakadadaan, iso ay parpanik na kada tayo, no kasano iti kinapigsa iti Diyos kada tayo, nga iti panakabalin iti Diyos, mga anay iti kinakapoy tayo.
ni Apostol Pablo na mintalo nga daras nga ikararag na kini Apo nga may kat kumay ti siit iti nasagnaga butanaw po ti tirikritnahan na ngem kinunay ti Apo ti parabor po umanayon kin ka. So kabsat kin gayam anyaman ti tirikritnahan nga saan na maagasan ket kunay ti Apo ti parabor na makaanay kin ka. Kayat nga sa uwan ti parabor ti Dios ket sana ako na ikaten na amin na sakit kuno saan na kayat nga sa uwan nga ikaten na amin dagiti amin nga padas ti biag ngem iti parabor ti Dios mangted ti kinapigsa tapno mapagbaligyan tayo dagiti amin nga padas ti biag gaputa dagiti problema ket saan nga isu ti mangitalmed kada tayo dagiti kinakapoy tayo ket saan nga isu ti mangdadalan kada tayo ti pananaklot tayo nga awan ti kabalan tayo dudi ket amin kin Apo ket saan nga isu ti mangdadalan kada tayo tainton na kapoy tayo iti panakabalin iti Dios ket papigsahan na tayo. Amen? Amen. Ti Diyos ket burakan na iti panakabalot tapno agtrabaho ka magprogreso. Ti Diyos ket saan pa nga nalpas ka na tayo. Agtrabaho iti Diyos kada tayo. Yung urnos na iti banbanag nga pabor kada tayo iti sumarulong nga masakbayan iti biag tayo. So kaya iti Apo na aklunan tayo iti kinakapoy tayo. Bigbigan tayo nga awan ti kabalan tayo. No di ket amin kinkuana ket iti Dios maragragsakan kas tamot dagiti anghel iti Apo makipagragragsak iti panang bigbig tayo iti mapuna kinakapoy tayo. Tainton na kapoy tayo iti panakabalin iti Dios papigsahan na tayo. Iti libro iti John chapter 4 ni Apo Jesus ket adda idi ija sa Maria ket nagtugaw iti ngaram iti bubon ni Jacob. Kadamot iti babae nga umay sumakdo. Ket kinuna ni Apo Jesus ket wala ikanak iti inuman. Ngem iti babae kinuna na kasano nga dumawat ka kanya iti inuman medinto nga Hudyo ka ket taga Samaria. Sinumbat ni Apo Jesus ket kinuna na kinkuana numainasin dak kuma. Dumawat ka kanya ket ikan ka iti danom anabya. Sinumbat iti babae ket kinuna na Apo iten mo kanya ket nga danom. Yan kinuna ni Apo Jesus, ingkapay garod, ayaban iti asawa. Dito nga babae, katadaan iti 5 nga asawa. Kiti agdamang adindinana, kat saan na nga asawa. Dito nga babae, nagbabae iti panangkita dakin kuana. Nagado dagiti, nagkamalyan na. Ngam iti day tangal daw, nagpanunot, anay to iti marungal daw. Kinuna na kini Apo Jesus, awan iti asawa. Dito ti umuna nga gundaway nga kuna ni Apo Jesus, na imbag iti panagkunang. Ket kinuna ni Apo Jesus, adaan ka ti 5 nga asawa, ket agdama ka dindinam, ket saan mo nga asawa? Ket ti babae kinuna na, makita nga si kat propeta. Ti babae kinuna na pa'y nga amok maumay to ti Mesaya. Kinuna ni Apo Jesus iti babae. Siya ti Mesaya. Dahil dati umuna atao nga nangibagaan ni Apo Jesus nga isuna iti Mesaya. Ti babae anak apoy. Ti babae nga desidido nga mangikat ti maskarana ket saan nga pamarang ket nagbalin nga napudno iti bagina ken iti Dios. So nagbalin ka nga napudno iti Dios. Ket aklunam ti kinakapoy mo ket saan ka agpamarang. Ket kunam Apo tulungan na papigsahan na iti pamati. Papigsahan na iti kinakapoy ko. Apo awan iti kabalak no awan ka. Apo tulungan na tapno mabalin na aramiden dagiti pagayatan. Ket dita nga iti namaraswat iso amin nga da ket aramiden na matkin ka kas iti naramid na iti babae. Kaya kung nga sa uwen nga nag-imbag nga banag no akseptarem ket ipudnom iti kinakapoy mo. Ti Dios ket mga anay iti kinakapoy tayo. Tainton nakapoy tayo. Ti panakabalin iti Dios ket papigsahan na tayo. Ti Dios ket agtrabaho iti biag mo. Yururnos na iti banbanag na paburkin ka ti masakbayan. Ket burakan na ti amin nga panakabalin. Tapno agtrabaho pa nga progreso. Ti Dios ket saan pay nga nalpaskin ka no aklunan iti kinakapoy mo. So nipudnom iti kinakapoy mo ket kunam kinaapo awan ti kabalak di ket amin kita tulungan na papigsahan na ti kinakapoy mo para kulen na iti pamati. Ket dita nga iti Dios aramidon na matkin ka, kas itinaramid na, itinayta nga babae. Dayta nga babae, ato tinagkamalyan na tibiyag na, ngamit idayta nga kanito, iti kinapatang na ni Apo Jesus, kat saanan nga nagpulbul iso na, inbaga na iti kinapudno. Dayta kakabsat, iti kayat iti Apo kada tayo, kitkitaan iti Apo, no kas ano nga agbalin tayo, nga napudno kanya na. Dayto iti kinapudno, kakabsat, nga datayo kat kasla tayo lang nga banga, nga no natanag tayo, ket naburak. At datayo amin, iti ima iti Diyos. Ket nakabutbuteng iti matnag iti ima iti Dios. Iti palang big mo kadag iti kiniimbag iti Dios iti biag mo ket kunam Apo agyaman iti kiniimbag mo kanya. Putan na ka ti Apo ket ingkari ti Apo awan to ti makarabsot king ka ditoy imak. Ngem no kunam ay nabalinak dayta gaputi puyat ko gaputi sakripisyo na danak ti trabaho gapu kadag iti kinalain ko. Dita nga ama iti matnag, iti ima, iti Diyos nga si Biblia. So, ti pagayatan niya ako Diyos, kahit na nga bigbigan tayo, nga amin nga lain tayo, amin nga pigsa tayo,
bigbigan tayo nga nagapukin ni Apo Diyos. Nag-imbag nga banak, nagring kadagsabag ko ng Apo Diyos, agyaman at manandating nga nawag intid mo, agyaman at manandating barungal daw, agyaman at Apo ti solon at manandating bukan niya, agyaman at tadi namili na manipuli ti tabog kutin puyot mo ti agong puti agos ti biyag at nagbali na kakarawang nga si bibiyag. So kasta, iti wagas, no kasano nga bigbigan tayo, iti kinakapoy tayo, nga no awan iti Apo, ket awan iti kabaulan tayo, nga rami doon. At balin tayo lang nga napurno kini Apo Diyos, at balin tayo lang nga napurno iti bagi tayo, uray pa iti imatang iti tao, no kasano iti parang trato iti tao, kas jay magkinunay ti Apo, no kasano iti trato mo kanya no. Saan mo nga mabalin nga puna ni Apo Diyos, nga ayatan na, no ti mismo nga pada matao, kung saan mo pa yung namaya. So kaya ti Apo, nga agbalin tayo nga napurno kin ko na, nga kaya tayo, nga pakawanan na iti nagaramit ka na tayo ti madi, gapot adda ti parabor, adda ka na tayo. Saan tayo nga kaya nga pasensyahan na iti para tayo nga tao, no saan nga gapo iti parabor iti Apo adda ka na tayo. So aklulun tayo iti kinakapoy tayo, tapno iti parabor iti Diyos, ket maananay ka na tayo, nga iso ti mangtad ti panakabalin, ket mabalin tayo, nga ramidan iti naimbag ka, dagiti nagaramit ka na tayo ti madi. Mabalin mo ay kararag, dagiti mangilunlunod kin ka, dagiti mangrangrangas kin ka, ket mabalin mo ay bless isuda, gapo iti parabor iti Diyos nga adda kin ka, ket dayta iti bunga, iti panangaklun mo, ijay kinakapoy mo, iti kinakapoy mo iti likudan, dagiti nagkamalyam, ti parabor ti Diyos mga nanay, ket nananay nga papigsahan na tayo, iti Diyos, iti likudan, iti kinakapoy tayo. Amen? Amen. So naging bag na banak, pag-ayat na unay ni Apo Diyos, na awan iti kabalalan tayo, no awan iso na. Ay kaya naunay ni Apo Diyos, na dingdinggan, na agpakumbaba tayo, ken kwa na. Ket dito'y, nga pumigsa tayo, nga pumigsa. Ni Apostol Pablo, nagano iti makuna nga naglabasan na, ken kanayon na, nga ibaga ka nagiti tao, na siya, ket nakapuya, siya, ket nababa, idinto nga isuna ti kangatwan, kadagiti amin ni Apostol, idinto nga isuna, ket adda iti kangatwan nga level, iti kinasirip kin kinalaeng, nga pinunana, awan pa ilang kanya amin, siya, ket nakapuya. So dahito kakabsat, ito yan, nga banda, nga iti Diyos, itagtag ay naman, ni Apostol Pablo, tainton nakapuya, ti panakabalin ti Diyos, papigsahin na. So amin nga dayaw, ket kukuha amin ni Apo Diyos, ket panagyaman, ket kukuha amin ni Apo Diyos. So isuna, iti bigbigan tayo, nga nagapuan na iti amin nga nagimba, ket isuna mo, iti may kari, nga manggunod, iti amin nga dayaw. Agapo, kada tayo, kada iti nag-iimbagay, naramid na tibiyag tayo, kada iti nag-iimbagay na kada tayo, ket bigbigan tayo, nga nagapo kini Apo Diyos. Dahil tatiwagas, no kasano tayo, nga atlunan iti kinakapoy tayo, nga awan, iti mabalinan tayo, no awan ni Apo Diyos iti biyag tayo. Genesis chapter 25, ni Esau kini Jacob, ket agsingin da, ni Esau, ket imun na nga na ni Jacob ket dinmakkel, na saan nga napudno, iti bagina. Iti agbisin, iti kabsat na ni Esau, imbis ko mga itkan na iti kanan, saan no digat linuko na, ket kinuna na itkan ka ti kanan, ngem kasukat ti kalintigam, kas inauna. Iti nga nga matay iti ama ni Jacob, nga ni Isaac, ket saan nga makakita. Ni Jacob ket nagbado, nakaslag kini Esau. Nagpamarang ni Jacob nga isuna ni Esau, tapnulaang magunudan na, dagiti bendisyon, na para kuma, iti inauna nga na. So no saan ka nga magna kasi iti pagayatan iti Diyos, dagiti bendisyon, ket agbanag nga saan nga bendisyon. Numanglubo tayo, iti pada tayo nga tao, tapnulaan magunudan tayo, dagiti kayat tayo iti biyag. As kini Jacob, at paiso nagunudan na ti bendisyon, gamit iti sumarunong at 21 years, in may magkinkwana, iti kinariga. Nagtrabaho isuna kinangkel na nga Laban, tapno magunudan na nga asawa ti may sa karigiti anak ni Laban, ngam ni Laban, kat mas naruplubo, ngam ni Jacob. Kanayon nga nakatadu iti rason na, tapno lang at trabaho mamabayag ni Jacob, kenkwana. So, kapitan mo lang ni Jacob, dagiti bukol, ngayon mula na. Kahit kuha sa uwan, dagiti mading aramid na. So, kalpasan iti 21 years na naglabas, nagpanunot ni Jacob, nagdesisyon nga agawi doon ni Jabaleda, tapno mapan, makiariglo, tinikapsat na. Kaya't nan nga aklunan, dagiti nagkapuyan na. Kaya't nan nga mapan agpasensya, tinikapsat na. Ngayon, daytang rabi, nga panagdalyasat na, nagparang iti anghel kini Jacob. Kaya't nakigubal ni Jacob, iti anghel, iti agpatnak. Kaya't anghel, kinuna na, ibatan na kun, tani aglawagan. Kinuna ni Jacob, saan ka nga ibatan? Ingga na nga saan na kabindisyonan. Kaya't anghel, kinuna na, anya tinagan mo. Itinaglabas nga biyag ni Jacob, kaya't saan nga napudno iti bagina.
Iti agawon na iti bendisyon nga para kinikabsat na kinuna ni ama na iti sumot lang nga sa lutsod nga kinuna na anya tinagan mo. Ket kinuna ni Jacob siya ni Esau. Gamit tinenta nga kanito ni Jacob ket nagdesisyon nagpanunot inikat na iti maskarana saan nga nagpamarang inaklon na iti kinakapoy na ket kinuna na daytoyen ti marungal daw agbali na kon nga napudlo ket kinuna ni Jacob iti anghel iti sinaludsod na niya tinagan na ket kinuna ni Jacob siya ni Jacob. Ket ti anghel kinuna na daytay iti daan nga nagan mo ikkan iti baro nga nagan saan kan nga Jacob no degat Israel. Iti itaklon ni Jacob ti kinakapoy na iti saan nga nagpamarang ket nagbalin nga napudno di tamotten nga pakita iti Dios iti kinasya sino na. So daytoyen iti baro nga aldaw nga aklunan tayo iti kinapudno. Ikatan tayo dayta nga panagpamarang ket aklunan tayo iti kinapudno ada tayo ket nakapoy narasi kasla iti banga adala ka nga maburak. Tayinton nakapoy tayo ti panakabalin iti Dios papigsahan na tayo. Ket anyaman nga pwersa ti kinadapas nga manglapad ka na tayo ket maburak ket ti Dios aramiden na ka akalasugan iti bendisyon. Ket nangatan niyo iti kunayo man iti amen. Amen. Tiniti ko gundaway yung awis ko, iti tunggal may isa, ngayon mo, iti biyag mo kini Kristo. Katawaya ka mo, mga tiniti ko sa ako, ko ng Lord Jesus, itid ko ti biyag king ka, itid ko ti kararwak king ka, kahit ko iti barong alawa, kahit ko ti barong direksyon, kahit ko may safety, iti kararwak king ka. Pabalin ako na, kapay nga masabon ka na, umayag dita sa mo. Ngamin, iti panawan niya ako, Isus. Iti tunggal may sa kinayaban na, kinayaban na ti publiko, kat kinuna na, ti mangibayin ka niya, ibayin ko mat, iti sangwanan niya ma. So may ka dito sa ako, saan nga gapu ti tao, nudigat gapu kini Kristo. Kaya ko na, Lord Jesus, itid ko king ka, itibiyag ko. Bayat nagkanta, nagiting ang musicians tayo, kung may ka dito sa ako, itibkas mo ti kinaimbang ni Apos. Babalik ka pa namin, itid ko matitibiyag ko kini Kristo. Yan kasapulang na i-ready ti kaya itibiyag mo kini Kristo. Kapunta kasapulang tayo ni Kristo itinanggaw, inuras, minuto, 15 segundo. Yung kaya't mo nga ipamating at bumilig na bumilig. Ibkas mo, itiginayin ba ang Apos. Thank you, Jesus. Sige kapsa, bigbigan mo itikinit ang kuya. Kaya ang ako, Diyos, agyaman na.